करते हैं, पता है? बताओ। अरे पूरा खाली करके अगर 1400 नहीं जा रहा तब हम तो लगे हल है कारागारी है। गड़बड़ कर रहा है। गड़बड़ नहीं, तीन बार डाला है वो। पहले बोला 300 डालो, हाँ, फिर बोला 500 डालो। तूने कुछ गड़बड़ कर दिया फिर यहाँ पे। अरे यार, क्या गड़बड़ करेगा? फिर से खाली, फिर से डालो। अरे यहाँ पे 1700 का तेल जाता है क्या? 1700 नहीं बोला, 1400। 1400 का तेल जाता है क्या इसमें? अगर खाली करके डालिए, अगर नहीं जाता है तब बोलिएगा हमसे। अगर 300 में पैसा, 1600 का तेल है, वो तो बैंड बजा दूंगा मैं, ठीक है? खाली करके एक बार तेरा बैंड बजा दूंगा मैं। इसमें कितना जाता है पता है तेरे को? हाँ? कितना जाता है? 10 लीटर जाता है। अगर 10 लीटर से ओवर जाएगा तब? 10 लीटर से ओवर कैसे जाएगा भाई? जितना जाने से आप खाली करिए, अगर 14 लीटर से कम जाएगा तब हमसे पूछिएगा, हम जवाब देंगे। Ilitum nangtum kethai 1700. Lapen ne bang pulo. La-an ke jangje bo, ya le he. 2000 bak si do ke lake, ya le he. Amat lake idang jang, pusi nangpu he. Ane ne kroikredet, anke isi bang nangvojoi, nangvojoi lo. Odak a-meter nangtum nangle ma? Ko-ansi kethai ma? A-meter mane kethai, thai un tap lo tu. Ane ne ke full tanki thai no, ya le he. 2000 si kai kiniver, ya le he. Amat full tanki thai no, ya, dak pen hap dak pen kevan ta, agari nangthu ta empty lo. Amat full tanki thai no, ya le he. Full tanki aphrang kethai ateng mate 2000 pen aber si kedo. Amat non bang ke 17,000 dokok, koson ajat ma pu ya le he. Lasi Pe gari lo? TVS Star City. Ke non nangli laso ajangthu enthu tetpo an, laso aphuthak nangli ahin pen kopi puji, jongsi komchet ba batchet pulo tangte. Mane jongsi dolo pulote chok le he, jongsi ave pulote labang ke alangtum si kechok chelo. Pu ya lo. Nangtum la jangthu kethai la zero, mane ensure mane lang nangji pu lang nangtum lang ma? Lang, langle. Langledet ma? Langle seta dak tanki chini pu ya le he. La the kethe o kalidet mati. The full tanki thailo anke dak jong he seta full tanki ke dak chiniji pu ya le he. Acha, nangtum laso gari vanvoi ahut, gari arlo, jangthu ko-an lo kedo ante? Jangthu ave. Ave pin nangle chit an na la? Nangle chit na. Lasi full tanki kethai chenam lo. Lasi ko-an ma pu ya le he, lasi kethai chenam lo. An la aphrang phrang kethai ke lin ko-an lo ha kejang lake? Aphrang kethai ke 2000 pen aber na. 10,000, 20,000 lason. Ane non bang ke 17,000 dokok lo jo. 17,000 jangdet lo jo. Poisa pi alo ma? Poisa pi alo. Poisa 670 lo kepi anke 100 bang nangvojoi lo anke 600 na lo he. An pulo tangte amat la 600 non ke non laso bang ke tanki la ke jangje pu ya lo bo. Lasi non bang lin alo ne kedo dak bang chinine det le he. Pula. पैसा रिटर्न करने में भूल हो गया। ये अगला दिया 1700। पैसा रिटर्न करने में 200 रुपया मिस्टेक हो गया। तो कितना दिया उसको? इसको 1400 दिया, बोला 17 तो रिटर्न कर देगा पैसा, तो वह पैसा रिटर्न करने में भूल हो गया। आपका नाम? संतोष कुमार। संतोष कुमार। और कितना टंकी हमें कितना है? यहाँ में 14 है। 14 लीटर। 17 क्या? किसने दिलाया? तेल तो हमें डाला है, पैसा लेने में और रिटर्न करने में भूल हो गई। आप बोल रहे हैं, उसका भूल है। मेरा आपका भूल है। पैसा रिटर्न करने में आप स्वीकार करो। स्वीकार करो। हम स्वीकार कर लिया है कि पैसा देने लेने में भूल हुआ। फिर हम पूछा इनसे कि कितना दिया है, तो बोलता है 17। वही प्रॉब्लम है, पैसा लेने देने में भूल गया। जब तेल दिया था, वो 0 पॉइंट हाँ, 0 point. 0 point है ना? दो बार का कहते लिया, बोला फुल टंकी, पहले बोला 300 डालो, फिर बोला 500 डालो, फिर बोला फुल टंकी करो, तीन बार बोला। चांस नहीं लिया है ना? पूछिए सामने। Chokshi. Hanukrem Chokshi. PA office bag lo hai. Konat pen lo nangtum vang? Rungphung pen. Ha? Rungphung pen. Rungphung pen. Nanglo kedam-i pu ke? Nanglo pen. Lagi school nang pini si vang. Jangthu nangthaipi abang komat lo? Dak ya. Hala yang ding lang. Hang dan.